Tini Phaisalo Ompi amchaio Tipra Mothani kwtal habano phiyogwi rijakha, aro manjakha borom gwnang MDC Sodagar Koloi, David Murasing khobwi Tipra Mothani juda juda adongrok. Phita rasui kwtal habano phiyokmani ulo kwtal habano bwskango banabo tisai rikha. Aboni ulo koktwma thumnai bwskango manjaknai adongrok BJP hapmani sakao kok silchakha, sebok rinai hinmani biyang thaka sebok rimarok. Tamoni bagwi Tiprasani bwkhak rang burung burung phaimani biyang kwmakha kok silchakha. Joto press media phai manjak phainai rokno belai kheno tongthokmani kaisa koktwma. Joto press media ni bisingtwi chwng chini hasteni lukurokno chwng sana muchugo. Chwng tini khatung khajani bisingtwi chini Ompi hatio thik Bamfront ni party office ni opposite side o yagra hwnkhe bo Bharatiya Janata Party ni party office, bwskango hwnkhe bo chini Bamfront ni party office, thik oboni bwskango chwng chini Tipra Mothani oitihasik babe kaisa chwng ancholik dolni party office chwng tini udbodon khaikha. O jaga phai manjak phaikha chini Tipra Mothani o amchaini tangkrak adong chini borom gwnang Da Sukhendu Koloi, loge tongo chini borom gwnang TISF ni central in charge chini Da David Murasing, youth icon, loge tongo chini oro Da Ojoy, omai khe chini oro Shankar Koloi, yang bo bachajak. Thangnai koyekdin swkang chini party o loge o kwbangma voters twiwi CPIM, BJP yakarwi borok joining khlaimani yagulo tini borokni netritwe no oro party office udbodon khainani chwng ekta sep mankha. Chini loge tei khoroksa phai manjak phaijak tongo. Miyani salo BJP IPFT yakarwi 43 poribarni voter tei je chwngbai baksa miya gwdalwi phainai borom gwnang Dhananjay Reang, bobo chwngbai baksa tongo. Omai khe chini kwbangma netritwo ri tongnai rok oro tongbaio. So, tabuk ang jora yapharnai chini borom gwnang Da David Murasingno thaisa thaini kok narwkna bagwi. Tamoni bagwi himale Tipra Motha tabuk Tripura rajyo o biswoni sobse kotor kuk rajnitik dol hinwi gosinai Bharatiya Janata Party ni atongkoni karon, jar karone soyong borom gwnang Rampada Jamatia rajyoni montri boma saka Tipra Motha rokni yaphao eba kheba BJP rokno chajakya wngwi boroni sorkar tongsani se Gomoti district ni syndicate rok suda se BJP no chajakya wngwi bus gari rok rwna soiliya. Omo hai khe jonogon rok borno chajakya wngna chengkha, sorkar tongtwtwini syndicate rok gari rwna soiliya, gari driver nongkharwi thangkha, boroni misilo thangna soiliya hinwi miyaphro borom gwnang Rampada saka. Jar protifolon hisabe Tipra Motha suto dolno borok ma kirijakha, gabrokjakha. Tipra Motha suto dol no borok rang rohorya, matro ADC o 100 koti development fund. Abono se borok hisab sanwi tongo, othocho rajyo o 28,000 koti khlai je rang phai tongmani proti bosoro. A rangno borok tamo khaika, a rang bai tamni lama swnamwi maya, a rang bai tamni thongnaio nini regarni samung choliya, tamni bagwi Tripura rajyo o Tiprasa rok tabuk unnoyon wngya. He bura buri batta tamni bagwi maya, tamni bagwi 10,323 rokno khikrok lathi rwui nai sislang chak sarwi rohorkha. JRBT o tikijak rokno Tiprasa no tangwi chakri riya. Tini tangwi ba borok tini bosoro 50,000 rwkhe 50,000 jona chakri nanai hinmani tak porjonto boro jani chakri rwkha abo hisab kwrwi. Tang bagwi le borok tini bo o jaga o miss call rwkheno chakri manai hinmani chakri maliya. Aboni jobab boroni thani jonogon sanwi tongo. Borok khe Tipra Mothani thani o nini charge sheet dakhil khaio, jonogon hwnkhe BJP ni thani o charge sheet dakhil khai tongo. Jar protifolon hisabe borok rok tongwi maliya. Bubagrani loge o thansa ni mare o phainai hinwi Ompi elaka o simiya, Udaipur, Radha Kishorpur je jaga o Tiprasa khoroksa phano kwrwi, aro bo tabuk Tipra Mothani committee gothon khaikha. Boxonogoro bo Tipra Mothani committee gothon khaikha. Kailasahoro bo Tipra Mothani committee gothon khaikha. Dharmanagaro bo khai tongo. Aboni bagwi mohai Ompi hai elaka o nainaimani ancholik dol rok ekdom middle of the heart of Ompi kuno din no nini office khulogwi maya, Tipra Motha prothom office khulokha, omo tei kebo ornimo sreyo kwrwi. O Ompi elakani jonogon ni somorthone, jotto Tiprasa wansarni somorthone abo sombhob, karon chini khachuksa MDC loge tongo, tei boni sathe sathe sobche buddhi gwnang, gyan gwnang o elakano naikolwi twdulwi tongnai Da Sukhendu song hai borok tongma bagwino abo sombhob wngkha hinwi ang kha khlaio. Belai belai khe hambai joto press media rokno tini o mangpili no sara Tripura ni lukurokni thani o koktwmarokno tisari rwnani bagwi oro phaima bagwi. Hambai.